Zobelna Soturi members on Takpu Robert Romawia Somang. Post Speaker Kalome kan House Leader le Finance Minister Zom tak kazobelna chu pakhatna ka Treasury Holdings sarkarina RBI asumni zat ka noi veibel se sangkhat le ti kha ani thu kan House Leader in Australia kan Finance Minister in kha suma khan loan saski loan ang chi thil danga man theilo engzat nge oni oma khasum Treasury Holding sa khan annual plan noya kan sum tak tak kan annual plan mi kha engzat nge ti kha ka zo bel na pakhat na ani a panina chuan hei bil pek lo ti hi lar khop maya alien tak tak pek lo te po hi min ni ril chu oma ma se ngai poimo om ve deu tam tham si lo Post Speaker kan Finance Minister ta na har satur ni lem lo hei chanchin bumi ten advertisement bill ang chi te an lak tur ve ang hi bill bat om ni te point an soya hei hi pek tak thuai theni don lomi a chan chu asuma tam tham pon si lo wa ti kha ka zo bel na panina ni kalome Le Tengo sang turin Finance Minister Lalduhawma Somang. Post Speaker tuna kansum nei hanen hi chuan a thambuan thak mange zat mai sum kan han nei hi ati theya amaro chu heng hi pek chwale tur ania department ranga heng zinga hian saski te po atele a detail te chumizat kamizat saski engzan nge abang engzan nge ti hi soi thei a harviawa amaru atam ber hi crore sang khazan hi samni pathum vel hi saski atanga kandon kan pek chwale tur ani aba khachu khatiang khani atin hei financial year atop dona heta hian kum kallai kan budget ang khakan din munchu ani maya elai kan pass ho ang khan kan kal mai ani then ways and means January ni sa kumin January nulama in la to em pi kha lak kan nei lo ti ani a chan na chu then ways and means si lo la po ni langin leiba anga khatiang ai thlur tur kha ni lova voina kan la nak tu ka kan rul le a chuan atuk le kan rul le tun kara kan la kan le kan rul le khatia kwal kha ni ta chuan kan lak zong kan bel khom ka chuan an va puk nem veti tur kha nia ma se kan rul le zela kha sarkar thilom dan ani hrim ti kan soi do tin opening a hian negative balance aom ti hi chu fova negative balance nei lova kan kum hi lo mai thei ka soi swal lo chuan a chan chu sarkar in la chong zel kan nia leba in ro chung chho zel kan nia khang awang khan negative hian balance opening balance hi kan nei lo thei lo thin ani tin scholarship pek lo na san hi technical thil engeng mo wang ani kan students organization te point thilom zia chuan hrechiang khopin ka ria ti central atanga kan don atlai thinawang te po hian ahuna hian pek theilo ani thina scholarship hi ti tlai lo from tum te u kan in tia kan in nor renga amaro chu central lam atanga local tlai le helai no pangten account anti fellow khan apek thei chuang lova chung neu ti fellow chu ala om ani mel then work order lova na tho ti hi nia contract na rei to tak tho si lo hi alo nual maya an thok seng lo ni mo ka ti maya chu wang chuan kum thum china upa khakan han thliara
kum thum china upato contract pek to na la tho si lo chu chu kan han ena an lo tho to suan an tho chin kha bil pek tur kan tia kan pe ni thok mia lo kha chu ti ngai na om to lo wa thok du lo wa kan ngai thok thei lo wa kan ngai kha tiang kha laps deposita enge mo sat kan puang to bok ti kha kan soi tel du a tin work order tel lo wan tho hi atam ang reng khop maya pu speaker azot tu kan member zo om tak pu Romawia chan thin na khan ani deuh bera tam na hi han pek sak ram te u ati ya kharon ngen zui saka ngai poi mo ram po kan lo tumanga amaro chu document om tlat lo la hi kan buai na ni antinan renovation of Rajiv Gandhi Stadium Aizol FC han ti te hi noi som ni pasari vel alo ni then laying of artificial turf at Rajiv Gandhi Stadium hanti tepo hi crore nga ania kan handap ngata file chuan as instructed by higher authority ti che hi kan muni khatiang kha alo ni hloma chu wang chuan administrative approval angaya expenditure sanction angaya work order angaya khatiang omlo khachu min ron bil ringot se min bum dong e don lo ti po kha kan hetaloni antinan o speaker ming mera ming ten lam ta ka chuan nia zona le engmo po ani chia lo boka kan soibel du oma heta pon ka soi to Rajiv Gandhi Stadium astrotar football astrotar pha kha lung leya kot khe sawanga pha theilo lak son ngai Rajiv Gandhi Stadium sum kan nei thowa lung leya mi hi ala pha the si lowa tin kot lamin lak son ngai an ti box ya da pon phal lowa huna chu wang chuan Rajiv Gandhi Stadium hian public interest tak general interest ani boka phaila nakina lung leya phana tur chu kot khe te fel huna Rajiv Gandhi Stadium kan sum dai hian kan tiang ti la sarkar order om thlap meeting po nei thlap ani ti kha ka soi to ming bera kan soi ta ga chon kan soi lenga tin work order om lo ka department om angkha ani ka ring lowa kha pungun an dimida post soya chon hu kha ka hriat pui ania chon hu chu MP fanin tuna hian sumpo sangson thlap to ania sanga wero kha chu sarkar thara an take care to an ti kha ania chu lo chu work order om lo om kher tho ang chi kha chu om ka ring lo kan pe zel don ti na mile ole ngai la chun som zel ko ruling lam ni om takin helam pang kan thu soi yan ro soi fi ngau zel maya hi chu akal phung chu ani lo tin a thing kar soi fi lo chuan thu dik lo mi pin an thedon tlatani hela hi in chan zel da le thil fi da tu ne lo min zo ta ka chang ni min zo ka chan kha ngai thave mai tu ni chu mi ron soi fi le zel hi kan practice dan ani lo wa ten soi fi ha lo tuk po hi dik big chuan lo in soi fi ngai hi kan tam khop mai hi chu kan soi zel lo long chu mi ma ka soi du chu point of order te hi pu speaker kan member te hian kan business rules ka proceedings book ha lo chiar mun te se point of order hi nge ani kan session chunga point of order kan din pui reng hi point of order thling pakhat ma kalamulo chu wang chuan kan mi siu san hang te hi chiarila point of order atlin chuan ngoi turani chief minister poni se min point of order arrest wanin angoi turani angai thaturani ma se point of order tlinglo ma nisul nu por soi bam du na vai mai kan din pui a he ni chu phalo chinia khongai khala ka kan sei fia du rem cha kan la lo nge kan ma khan om veka rules kha ke ula rule number 334 kan point of order chung sang asya chuta chuan asya chuan point of order raised hey na ta chu rules kalin statement an tm constitution kalin thilti omem dan kala omem ti khani tin point of order raised lo na tur ta chu member hian information a deal tur ni lawa kha para rule number 334 para 6
A le B khan information adil turani lawa ti le opposition asifia turani law tiomani. A member shall not raise a point of order, A, to ask for information, or B, to explain his position. Tiomani. Chu vai tuna kan house leader in a soi khachu a valid deu and also kati a. Tin amai ro chu mi in statement siam aduni chuan house a. 335 rule number 335 khana siam theni. Maset chu mi tu chuan secretary ne in writing in a pe anga speaker in RMT chuan tit statement a siam du chana kha fiata kina jek turani tiani boka 334 le 335 kha kan ma chewa khoi lo enila tin kan ngen du chu member te minister te amo tu te po ni se statement pe turin kan in soma statement pek laya lo in au boemo lo in ti boemo hi chu iching lo shamila he diktak chuanin aming in speaker kan nia a kai shoi tu kan ni a member te kan zalen theu kadua kan du zong te khanan sei hi a hanin khapi a shom timi kani a amara chu kan speaker hi a ane mamani ti hi ari ring khop ania member te zalen na ka pek du wang chuin heng te po him se thiam ula in khap ngai mo a in thutil ngai mo ang boro chi thleng lo ram samila ti kha a rem sak em a point of order sang khan kan sei fia le du bokani ti khan khoi in house leader sei tu la nei chon po speaker kha kan dan chu cheng khop maya mani in sei fia nan point of order ri man lo tu ti kha lo zia kul mai ni kha zom from toila thangotang ten elai Rajiv Gandhi Stadium chungchang kha khatiang kha an mamo na te alo ni a thil ti thei ani chuan Sports Council atangin danangin an process turani danang thapin an process anga administrative approval an deal anga expenditure sanction an deal anga work order ambok turani chutiang omlawa thunei tu sang jok tan thu min pek angin ti ri ngot atanga hetiang nga hetiang zat man tho hi a risel lovani chutiang bokin mual lung thua hockey ground na hian noi samruk pangaman wagora tello pek ani a ten zotlang indoor stadium ma leingo badminton carpet noi thumman aomboka ten chon huwa hian noi somman kan soi to kha omboka ten sangau playground na noi somman aomboka parwa playground na noi somman aomboka sai ranga khwan ei lo lai ro min tia feel kalaya nuai som turania atia miron thing bok ton he hianin khatiang ringot mai khagan lo pedong e don lo kha hiat thiam kha har le to maya chutiang bokin lungpui zol local council ten a lo lai ro min tia feel kan laya JCB kan roya darkar za kan roya chumi man chumin pero ron tile bokan itu na hianin khang kha tam tak oma tu na kan monitoring committee po hian hei lo hi tam tak an hai chuak me kani chu press conference te kova soifia te pon tum ni in karia tiang hian ya thil hi alo por khop maya khatiang kha amuna kan kala kanin tira mi hian chen heti sa miron thing ringot maya eng ma document om silova a kan sports minister in lo tiro min tie lom ti chongkam ringot ani ati tak tak nge tak tak lo po kan ship thei to bok silova vain teu kanin tia kanin tira na te lo tho tak tak khachuanin a thai kan tia kan pe ram ani chu tiang chuan na extra min siam nem ang khop maya hetiang hi sarkar kalphung thara chuan om to lo tura kan ngai ni